Talis ton doi, kari volay. Zordi dimans, madam Biganbé i tié volay pou fé kari. Pa sito fine plim kolé, Zanlik i domann, i di : « Lo foi pou moin, momon, in ? » « Non, va, mon noir, oui, foi pa ou. Lo foi lé pou out papa. Ou koné ou na pi dan. » « Oufo, lé bon, momon, bin, ébin, kit la tèt pou moin, alor. » Tikok i lèv an bèf dan koin laba, i di : « In, la tèt pou moin, momon. » « Ah, gars, in, momon, pou moin. » Épi sa, lé dé zé dispité, dispité mèm. Ziskatan madam Biganbé la fé in manièr, la désid tir o sor. La trap troi ti boi, in gran, in moiyin, in ti. Sak la trap ti boi i gingn la tèt. Aou, Tikok ? Sèt-la. Zanlik ? Amoin, mi vé sèt-la. In kou d'zèf, Tikok la gingné. I kontant pa, lèr ki ariv 11 èr, Tikok i rod fé zalou son ti frèr son tèt volay. I di : « Zin, zin, yo, yo, la pa gingn la tèt. » Ah, gèt sa, ou. Zin, zin, yo, yo, la pa gingn la tèt. Té donn mon tèt, té momon, promié, moin, ke ta vi. Ala pa in mal lo sat pasé an bolid koté Tikok, souké lo tèt volay alé ansanm. Gramoun lontan i di aou : « Fé zalou la, la pa kalou. »